Hallelujah. Toi ave sa pati di le tua. Amen. Why pati le tua? Pati le tua, pati le tua. Hallelujah. Hallelujah. E te loa oi. E te lava la pati na le tua. E te lava la pati le tua. E te lava la pati na le tua per ma fa au cariso. Na tui fa ona oi ma. Amen. Amen. Dai ona lava la pagina, cioè apre la pagina tua. Ah, Cristo! Ma tu in fa alleluia. Ah, sì, poi ho rima in lunga di, ah, sì, ho rima di vivere tua. Sì, ma tu hai sì. Vai lei tua, ah, Cristo è lalo. Ma tu in lunga, hai tu io no, cioè apre la pagina tua. Alleluia. Vai pati le tua, e la mona, ah, capito? Alleluia! Alleluia, alleluia! Alleluia, ai la mona ina, ah, capito? Non ti giui fa, ona ama. Alleluia, ne fa vai la pati le tua. Ne fa vai la pati. Alleluia! Alleluia, alleluia! Amen. Alleluia. Nei tu lao te fatalo fatu. Le paia ma le malu le kalesia. E wina tatu le mafuta ma le tatu matua fale nganga. Ale uli eriko. Ai machifoi e loi eriko. Ono ya yo fofanga. Si foi o kalame kare se au sitalia ai wa vea le sui tai o tatu e kare sia le sunga ya miskopa parani ma le fatu ai vea ma sui va ai o tatu na ya tatu ma tua fare nganga leo tfata ro fatu ai la sunga si tai ma fatua ma miskopa fata ro fatu foi au langa mo la tu fatua. So ina mo lato fatua ti akolo to mai tai mali mo lato ainga. To mama tua ti na matua te pataro fatu ya ti ole ya pia. Tu pulanga tala vose yo ata to fana wit. Te pataro fatu le swafa malu malo Cristo amen. Le swafa la vole wa tu ai me te mana ai. Tu ai lo ainga wa tu mai me fia mai ke ya tato mali mawina le rofa le tua. Amen. Le rofa le tua tata ina mai lo toi fua mala wala. Le watato fa bene yai na riforo na malu. Amen. Fata rofa foi na tato matua fa le nganga ya le uri maloi. Ya yai fa unga le tua ya la ua war fa mo pokalame. Kare sia ya setadia le worship center. Ya yai le anga le yo le tua ya la ua. Mapchanga le ya fiafi. Watu loto ile tua le ya fiafi. Watu tatu loto ile tua le ya fiafi. Fatea na rafi, fatea na tayao, fatea na fatea. Atatu watu ile tua le ya fiafi. Oe mau, otangata tapua ile tua. Oe mai le langa tabita. Le tuai. Ote fiafia ile metu wai lo maota. Ole me fiai lo mamalu. Aya oe mau le nei fiafi. Oe mau o maotoia le tua. Oe mau le malu le tua. Ke o loa fio le malu le tua. Ito tonu ya te oe ma. Tose malu ta puaio le tua. E yai lava ma le malu le tua. Amene. E ase la ngona ya te oe mau. E lo ya te oe le fia peo ta vita. O fia le me tua ilo mota. O le mea fio ilo mamalu. O e maa malu le tua. O e maa le moto le tua. O loa fio le mamalu le tua. Ito tonu ya te o e maa. Langa whainga tawa oe. Wa umar whapahina le tua.
Umatawa mito inere chua chato na yatato watu ya teia ma yatato wala watu ya teia ile nganga marifama oni. Hallelujah. Ai nao le chua le ne ya fiafi le kare sia le chua. Tato chula mai. Chua chula loto ile chua. Chua chula tangata ile chua. Kio tato watu kio tato fafero ile nganga pa iyo le chua. Hallelujah. Le chua wa macho wa mai. Kio macho tutuya uruma. Ma watu lo winga. Hallelujah. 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 Oh, tu Hallelujah.
Church, tato Sauniga vasul tato whaftai le nevi fiafi. As we live life, we seem to be busy with work, with family, with everything in general. But I guess we've made it. Lo tato o me le neasa. Ona lona lofa. And His goodness and His mercy that follows us. Amen. So we're going to sing Whawhetai this evening. Let us be focused upon Jesus. O nei tu ei sisi mea wharu lawe ati oi. Tato pese atu le nei pese. Whawhetai. Father. Verse 2. He's the one that gives us peace. He gives us joy. Opportunity, alanga solo whawhetai. I te loa oi, nana lea re tō e roa
You and your family, how much He has been good to us. Yes, Father. Lord, we thank you. It's what you have done. Opportunity to come to serve. Prophet Taile Tua. Ewa Lord, Matoma Ye. Witapuinga ya Tioi. Taile Tua Lo Olofa. Taile Tua Lo Puipuinga. Taile Tua Lo Aia. We are in awe of you, everything you do, Father. We just want to say thank you. Thank you. Yes, Lord. Let's sing that again. Sing one more time. Yes, why don't we just clap our hands and say thank you. Thank you, Father. Taile Tua. God is good. All the time. And all the time. God is good. Okay. Matai o lua valu fai upu ono. There's a line that says, Ele o I o ia o a o toi tu mai o ia. Matthew 28 verse 6, He is not here, He has risen. Why I've said this verse, it's because we serve a God that lives. Amen. If we look around, all the gods that you see around the world, you see their story, there's never a risen story. Amen. Where Allah, Buddha, Ele toi tu ngā, those are tools to them. But the God that we serve, as you just heard, Matthew 28 verse 6, He is not here, He has risen. So when we sing and when we dance, tato siwa whai tapua inga, ro tato tapua i le tua soifua, amen. Let's go to you. Yes. Come on, clap our hands. Yes. Leo le taulanga. Ele le talanga, ele le nga o le povi. Ele o le tele o au mea wafai. Au le usitai. Ma le falongo e te fia fia iai. Yes, Father. Worship Jesus. Le mita mita le poto. Le mauoloa iana oa. Papele malosi. Ilona malosi a Sing that again. We'll sing that verse again. Ele le talanga, ele le nga o le povi. Ele o le tele o au mea wafai. Au le usitai. Ma le falongo e te fia fia iai. Le mita le poto. Le mauoloa iana hoa. Papele malosi. Ilona malosi a Let's sing it. Let's sing the chorus. Te whaopo e ahoe. Isea. O mea uma. O mea ia o
Let's sing again. Yes. Yes, Father. We just want to lift your name on high this evening. Sauniga te pese. Oe le tingata manu malo. Amen. It's not by might, nor by power, but it's by His Spirit, declares the Lord. Yes. Philippians 4, verse 13. We can do all things because of Christ Jesus. Amen. Yes. Sing it again.
We just want to bless your name this evening. Father, we just want to worship you this evening. I just want to bless your name. Let's bless
not enough words to explain your goodness. To give back the glory to God, the one who deserves it. The living God that we serve, the living God that we praise. Yeah.
Hallelujah, hallelujah. Fatele sampatia taia le afia. Fatele sampatia taia le bingo le tua. Hallelujah, hallelujah.
O e te alu e se le mamalu lau tua le nei mene. Hallelujah. Tātou sauni, tātou tatalo. I le mamalu lea i nei a whalia pe i lungo l'apostolo e mei se le whale tua i a palolo. Hallelujah. Ia whātu mawina le mamalu marisisili ese i nei a whai loa mea silisili. O whalinga o le poto le atamai o le loa le mawhai lunga i a te la ua. E lima teita ina ai le kalesia. Ai mei se le mamalu leo lo whatalitali e le tatou e kalesia. Nga ia to e whapenana to e whalo i la ina ai anganga o lo le loloa. Whapena foina to e whafo ina maftanga. E ua whapenana fulitua i le tua. Whaola ina ai nisi tono le whaolatanga Yesu Keriso. Whapenana whatele ina ai e. O whapenana whaola ina. Tatalo atu oe le ngangana le lani. Tatalo atu oe le ngangana e te malamalama oe. Tatalo le ngangana e malamalama i lo atua. Hallelujah. E ne manano koko sanda le lama keke se tere le ma. O le fatanga ina le ti apolo e ta alo lo mafafau le le yafi yafi. Hallelujah. Ne keke siera la mamamando ko sende le ma. Hallelujah. Ne mano no koko se tene ma. Hallelujah. Hallelujah. Ne mano no koko sanda la ma que sia la mato. Hallelujah. La mano no koko se tene ma. Ne que sia la mano. Hallelujah. Hallelujah. Tato tatalo mal mamalu mal sisile sole tua. Ilunga le suita taia le uli e mese le tina ya eloi. Falingo le poto le atamai lunga ya tena ua. E lango sua e linga luenga. Samoa Worship Center Worldwide. Tato tatalo mo le komiti fafoe. Fapena. Mai lava ile. Fai lautusi e mese foe le falitua. O lana sui e mese le falitua. O memba su mo le komiti fafoe. E ia le poto le tamai o le whalinga. O le iloa le mawhai. Mai le tua e whatataina ai. Le tato e kalesia. Hallelujah. Mene na manono koko sia na la manda. Awa te tu tala no atu o e ilo wali il mene. O lo fe hafi o a ile nganga o le tua le mene. E wha iloa le lau whangaruenga o ia tuto finda. Hallelujah. Se falinga e fa penana tentaina ai le tato e kalesia. Hallelujah. Le mamalu sisili ese le ave me o le kalu le o le ngaga pai o le tua e pou lungo Samoa. Mata ai tato o fa penana la faula ina. E wailoa le tua. E wataua metonina. E wataina le toto le tamai mamoe. Hallelujah. Manono koko sende le ma. Tato tatalo mo fai fe au te tasi umalama e mese o lato fale tua. So se fata taulanga Samoa Worship Center. I le ia whapenana i le whaunga fau. O le wenga fau i aso uma, taimi uma. Tutulo e iai e fola le fionga le tua. I le ia whapenana i lo whalinga, i lo le poto le tamai mai le tua. E taitaina ai ngaluenga taitasi. Hallelujah. Tatalo atua i lo tua. He mano no koko sia na la mama. Hallelujah. Bena mano no koko sia na la mama. Tato tatalo mo le tato ngaluenga nei mangele. Iai pele mamalu. Ma le sisili aso le tua. Tato mama ai e pe te mi tato te o mai tato te poto fata si ai. Ma tato tapu ai. Ma fola le upu. Ne o tato i lo le matautia ma le sisili ese le manna leo le tua. E ngā lua i lunga e o tato matua fale nganga. Sunga le suita tai e mese le fale tua. E mese lau fai ngā luenga tutofia le tua. Hallelujah. Hallelujah. Mano no koko sia na mamanda. Hallelujah. Hallelujah. Mano no koko sende le mano no koko sia na mamanda. Mena
manono koko sia na mama. Tatalo tua ngana se lo tua. Tuina tuai la misionale uma fa penana. Fa falule mau so se atunua wale finangalo le tua. Ina ia pui le tua le mana. E ala le toto tamai mamoe. Lo foi la tole falinga le mamalu mal sisi le se mai le tua. Ina ia taite ina ai le la tua aluenga. Stalo le mamalu le tua ni e tapena uma ai tato uma. Tono ne e kalesia. Yo tato ilo le teimi. Yo tato matala jemi umalava. Ina ia fa penana tato tapena. Ina asema la au mai le tua o ia tato. Awa tato sao uni. Hallelujah. Mena mano no kokosia na banda. Hallelujah. Hallelujah. Na mama kokosia na banda. Hallelujah. Mama kokosia na banda. Na mano no kokosia. Hallelujah. Kokosia na banda. Hallelujah, na mama kokosia. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Let your glory be revealed, Lord, upon us, in us, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Le tua le mātou tama. Ua mātou lau tutu, ua mātou whawhitai ma vi ia oi le tua le mātou tama. Wa si o mātou lima I la ua fiu. A wa o oe o le tupu ma le li o li. Le ona le manuia o le tua. Mātou te whawhitai a pēr lo a lofa ma lo ang le le. Mātou te vi ia oe lo mātou tama. I mea uma wa e Sauniga. Whawhitai walo fio a le mamalu a lau fio le mea nei. Na ngona I mātou uma le mawhana whana lo a lofa. Mātou te vi ia lava oe tama se I oe le whawavau lava. A langa le whanau a le tua. Amen. Hallelujah. Ia. Tari tonu ia o tātou o mai foi se sivaenga tā ua o tātou whai taulanga I le atua. Amene. He ala le lau taulanga ma lau sifurwai. God is good. All the time. Amen. Ia, whamai e. El watu vi inga saulun mamalu. Amene. Le mamalu la le whapea no si e tātou li ne tula fiafi. Ia. As whamalosi mo I tātou li ne tula fiafi. I le whainga taulanga o le sifurwai ma taulanga. E maua mai li isai e fast food matasi. Whai upu e sifur ma tolu o whapea. A wā o au e ova lau watua. O le ua tā ofi I lau lima tau matau. O le ua whai atu I a te oi. Au e te whewhi.
Wa'u o te fitosoani ia te oe. Amene. Whamai, a wa'u o Yehova lo watua. O le ua tā ofi I lo 5 tau matau. Amene. O le whamalosi a le perfeto Isaia. Ia kopa ma le whanaunga o Israel. A wafo e wasi la fia e perfeta e iai teimi o mai iai whaingatai I te tono o Israel. Amene. A tātou wa ai le vai teimi nei. Ua ngā ia tunu ua la pia tau ma Israel. Le whai mai iai o te ua lo 5 tau matau. Amene. E sau fo I la whamarosi tau langa. O le 5 tau matau, a le so 5 tau matau, whawhenga e whaingi au whiau. Amene. Pe o 5 tau matau, le te whamoe e ngaluenga te whaia. Amene. E o fwoi lau sifuai ma lau tau langa. E kango e uke ukusi, e uke ukusi 5 ngavale, au le 5 kamakau e whai kauar kupe. Amene. Kua I kala, whamai kala honga le, whamai o le atu o Yesu, o lo le tu tau matau o le atua. E whau tua tama. Whapena fui lai tātou. Mantua ia ainga whanga lea whapesa ngata o ngā tono ainga. Le tele ana whai au o la whape por whata inga po ina ua woti se tasi o uso. E whaita la tangata whamaia o le 5 tau matau hale o le ainga lea. E ala I whatoanga mea uma. Alwe siri lea whawhetātou. Whawhia mātou le E kasi te 5 tau matau na mai le tua mo I tonu se ainga. A whape tō tele tātou I whanaunga. E tō fuatangata manona 5 tau matau. Le 5 tau matau langa. A uani I whamoe moes tangata e tō tasi te tonu se ainga. O tangata uma e tutusa I luma o le tua. Amene. A o whanang whaita o tau langa. O tātou o 5 tau matau. O tātou o whanaua le tua. E whaonga ina. O tātou o tau matau I tātou ta mawhare nganga. A wafo inga luenga whaitono re kalesia. Amene. Ia tā pena lau tau langa. Si lunga lo 5 tau matau. Ia tūrai mai luna whamore mole. Tūrai mai. Tango le lau tanga. Whatalofa. Ai whatalofa li stangato. Whatalofa 5 tau matau. Amene. E tau matau. Alo tau matau na ngā vale wa e se ei mea. Pamanuia le tua lau whainga tau langa. Le tua fiafi. Tātou tangata man malo. Hallelujah. Man malo ia I mea uma. Whai mai tau siva. Amai oi pule male mana tātou te olai. Yehova oe lo lea man malo. Tātou tangata man malo. Hallelujah. Man malo ia I mea uma. Amai oi pule male mana tātou te olai. Yehova oe lo lea man malo. Hallelujah. E tua al mātou tamā. Wa si o mātou 5, mātou whafoi pēle vi inga I ate oe. I mea uma wa e Sauniga mo I mātou le whanau.
le atua le mātou tamā, ua mātou o foina atu, se furuai ma taulanga lau e kālesia le netu la fiafi. Tali tono o mātou loto le atua o le atua manuia, o le atua na e fetalai, te talapunu le langi e saa mai o whamunianga i lunga ia te mātou. Te talo ia te oe lo mātou tamā. Whaamanuia i a inga tai tase lau e kālesia. Whaamanuia i pisi nisi mga luenga lo ala mai nei tupe. Ua mātou o fuina atu i lau a fio a wanga luenga whai tono lau e kālesia. Ne ia tupu maola mātou te talo, e iai le poto ma le whautauta i e loro whapena luflufina. Na ia whao ngā te tau mea umbo mātou fo ina mo lau. Fio whamanuia e vasenga ti a kono. Lo lātou whaia pēr ngā luenga lea sā ma lea sā. A wale au ino le taulanga lau fio. Tamā, fo i lava vi inga i ate oe. Mea umawe Sauniga. Amen e ma amen. Hallelujah. God is good All the time. all the time. God is good. Ja, tātou Sauniga. Tātou te talia ina le whamantunga e maliu Yesu Keriso. Hallelujah. Sauniga le nei o se o le Sauniga e whamanatuina ai le manu malo. Sauniga le whaamanatunga, o le sauniga o le whaamanatuina, o le manu malo a iai o Yesu Keriso. E o whaitauina na iupu. Taita ina i tātou a tātou tele ina, tino ma le toto Yesu Keriso. Tusa iane sful ma le iwa whai upa tau sfulu whapea mai. Botalia le vineta i Yesu. Ona whetalaia ne leo ia. Ua tau nuu. Ua whangau lo nao. Ona tui nātu lea o lana ngangai lo nātu. Te whafonga mai se uto e whaitau. Ua talia i Yesu le vineka. Ona whetalaia ne leo ia. Ua tau nuu. Ua whangau lo nao. Ona tui nātu lea o lona nganga i lona atua. O puleu te fia tala noi, ei ma whaina. Toi wha manatu a tili ai tātou. I nei e fiafi ma le amatanga le nei tau sanga, tātou whainga malanga. E whapea, whetalenga mulmuri lea Yesu. Ai le itu inatu lona nganga i lona tamama lona atua. Whapea, ua taunu. It is finished. Tara winga o iau. Ua taunu. Longo inga e eise mea sa whaia. E eise ngā luenga sa whaatinoina. Ua mafu ai. Ona toi whetalai Yesu. Ai le itu inatu lona nganga i lona atua. Malona tama. E whaataunu. Ona whetalai e leo ia. Ua taunu. E lei whapea mai Yesu. Ua o taunu. In English, Jesus didn't say, I am finished. Jesus said, it is finished. Ol visiti. Ole ale me le woma. What is finished? I don't know. Tātou te toe mana tunatu i eima. Mawa ai po le ale winga o le whetalainga la Yesu. Ua taunu. It is finished. Kalau siri la mo tātou nei a fiafi. What is finished? Nal mele wo mon fatau. Ai ma fau no loto i. Ai toi mana tunatu i Ianuari. Si olona upu muli ale, olona whetalainga muli ale. Tolo malana manapa.
Ai le toina la mana vai le tu ina tu lo na ngai. Ilo na tu malon tama. Ai fai mai. Ua tau. Au le la tatu te visiri po le winga. O le upule ua tau. O la le me le utau. Ua tau nu le mission. Ua tau nu le visiona. Ua tau nu le misiona. Ua tau nu le whaolatanga. O la le mele ua tau nu. Ua tau nu le whaamanga ina oe. Ua tau nu le taua mi tonu ina oe. Ua tau nu le whaamama ina oe maa mai tato uma. Ua tau nu le taua mi tonu ina oe maa tato uma. Ua tau nu le whaapaia ina oe maa tato uma. E tele isi apostolo. E tele isi tangata au na le atua. E le tau nu le lei. Ai ale. Hosi tau langa sili sili. Ai le i. Tu ina atu lo na ngai lo na. Na ia wha pe mai. It is finished. Ua tau nu. O le manu malo. That is our victory. Amen. Hallelujah. So se te mea lai wha manatuina ai le taulanga. So se te mea wha manatuina ai le tino ma le toto Yesu le areto ma le waina. Ana ma fo le. Ua tau no. Salvation is perfectly done. Le to isi taulanga to yosia. Ele to sau fo se fai se taulanga. It is done. It is finished. Amen. Lewa manu malo ai. Lewa manu malo ai. Fatalo fa lesi manu malo, lesi manu malo. Vai. E o leuta manu malo. Amen. Wa manu malo. Amen. Aisha. Ngalwenga na fai Yesu lungo le sa chau. Hallelujah. Aisha ni talia le tino ma le toto Yesu ke risol nei aviafi. O le anga lu atu e whenga lu. Ia e mana tua upune Yesu. It is finished. Ua tau no. Hallelujah. I don't know why Jesus loves me. I don't know why He cares. I don't know why He sacrificed His life. Oh, but I'm glad, so glad He did. I don't
his mighty throne in glory to bring to us redemption story. Then he died and he rose again just for you and me. Hallelujah. Thank you, Lord. He left his mighty throne in glory to bring to us redemption story. Then he died and he rose again just for you and me. Oh, but I'm glad. One more time. So glad he did. Hallelujah. He left his mighty throne in glory to bring to us redemption story. Then he died and he rose again just for you and me. Oh, but I'm glad, so glad he did. Oh, but I'm glad, so glad he did. Oh, but I'm glad, so glad he did. Hallelujah. Do this in remembrance of me. That's what Jesus said. Jesus said, do this in remembrance of me. Yo cho fire ne fa mana. Yes cho te fini. Ai ai. So lewo man to. Lewo man fire to. This is your part and my part. Receive it by faith. Receive it by faith. Chalia ina i fatu atua. Chali chon. Malele masabsa. Ua chauno. Le faro changa. Chatu chalia. Lo to fafu chai. Au mana chalia. Na velo sa fafu chai lo chu. Hallelujah. Keep on thanking Lord. Keep on thanking the Lord. He is so good. His love endures forever. Olo muli muli mai le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia so uma o lo soi fua manoa. E ala i le paoratanga na Iesa. The Lord is great. He is so good. His love and mercy endurance forever. Hallelujah.
Hallelujah. His love and mercy endures forever and ever and ever. He loved you so much that He gave His only begotten Son, Jesus Christ. Hallelujah. Taulanga lea na Sauniga i le soifua o Keriso. I lunga lava o le sa tauro na ia whapea mai ai wa maea. Ua taunu ua whaia lea mo oe. Lea wai oli oli mai fia fia i lea fia fenei. I lea lofa o lau atua. Le wha oni o lau tama. Whawhetai ai o tātou loto i lea tua ma tautia. Mea wa ia whaia mo oe. Toi whatele ai sau taulanga patu. Ai pati pati o ao ia teia. Pai noro na la lei. A mai la lei le tua. He's good to you. He's faithful to us. Yeah.
Mātou taulanga pati rea e whaafitai ai pia oero mātou atua. Hawaii le mawai lo alofa e o lava I lo soifua atua toa na fua ina mai. Nene ua mātou iai lene I afiafi. Whaamanatu pia e pe ona e poloa ina I mātou. Le taulanga le ana e fua ina I keriso mo I mātou. Na ia le whano se tasi. Ai a maua le ola e whaapapa. Whaafetai le taulanga le tāpeno le taulanga atua toa. Nene ua mātou manuia. Ona whalavalava ua malolo ai sose. O tau ami o tonu ina I mātou. O tau ai mātou o whanau ala ua whio. O mātou mawai le inga ma oelo mātou atu. Hawa ua maliu ke riso e whai masui o I mātou. Whaafetai lo alofa, whaafetai lo wanga lelei. Whaafetai lo manatu ngai ai mātou le ola. Nei wa mātou oli ma fia I lau whaolatanga. Toi pati o mātou lima. Whatele ai pia se mi inga o elo mātou atua. E le ngalo ia I mātou lo walo. Maua lunga so vi inga. Whawhitai tere ta mai lo suafa Yesu Keriso. Ala langa le whanau ale atua. Amen. Me tere toi whatalo whai I lo tua oi me whai ei I le leile atua. Aku pere I whai asau ko ngai eri. Amen. Le lei ale nao le atua. Pe ko ngai pere ko ngai praise the Lord. Amen. Elena o mea ai e ola I le tangata. Amen. Ia le atua le nei asiasi. Aftai I le atua. Le maua lo soifua manuia. Maua lo soifua lau le lei. Ia waina idu matalu tato te toi feirua I le nei asiasi. Ia ole anga le lei o le atua. Wha maoni lo tama. Na te re tu ua fo ina I tatou. Evi ia yama whaaftai alo na anga le lei. Ia avea ia lo leo whaatau wa e whai mawhafonga tau mori ole. Au whai ngā luenga nei. Lea e leo no whaia le fo tāwita e o tātou mātua whaalea nganga. Olo ia ila ua I fuafuanga mpolo kalame pe o nei ele nei vai aso. Whaafeiroa ia tuai mwhaatalo whaatua ia ante o tau suafa manu malo Yesu Keriso. Sunga ia di whaife au mo lātou wharitua. Sunga I toi ina mo lātou wharitua. Ia o ali I matamai taiti a kono o wharitua mo lātou ali. Whaatalo whaatu ia ante oe. Suafa manu malo Yesu Keriso e nei afiasi. Ia o tamama tina.
upo le tua e le aise mea na te suia le upo le tua. Ma vai le langi ma le langi. E le ma vai pe toi se iota po se matai tu se le fionga pa ia le tua. Le upo mona fa mawina ma fa pena fa mau fa ilonga ina e lo na nganga pa ia. Ona upo le sulu yo tato vai. Le malama yo tato wala. Fa tonu ina ai tato. E ale filinga le fai le loto le tangata. Le upo ale atua e tai ai ma fa tonu ai. Le upo le atua lo iai le ola. Le upo le atua lo iai le mana. Ma la utuai ma le fa alo tato tulai. Tala lo loto. Fa tanga le nganga pa i o le atua le nei afiafi. O ia lea la fa penona moli natu le upo le atua. I lo loto ma lo fina ngalo. Sauni la na wauna suma ya panapu. E riko e moli atu le upo le atua. Fa malulu ina o tato loto le nganga pa ia. E fa penona ola. Fua le upo le atua. I lo soi fua mo lo tato bola. O ia lea. E manu ia i tato. All my cares and burdens unto you, my Lord. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. Oh, my cares and burdens unto you, my Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Sing to the Father, Holy Spirit, Holy Lave ile suafa Yesu ya ngoto la upu yo la tuanga ya fua tele ta yono se fu ta se la hu ye fa ba lu ye la fa na ule ta ta la ba to mata fa le ngaga ya ma to lo tu la wo fi ma to lo tu lo pa ye mo lo ma malu ya ma to lo tu lo lo fa
Ia mato loto le tama. O le lofa, ma le lofa e fa maoni e muti vale lo lofa. Fa fetai Yesu, fa fetai Yesu, fa fetai Yesu. Ia via o Yesu, ia via o Yesu, ia via la o Yesu, ia via la o Yesu. Fa manui e la fa nau le tu. Maunga te tele se ia pa ia, maunga iti lo matu te ma. Fa fetai tele ia te lato, fa fetai malau fai pese. O tits uma le tua, fa rainga le tua le nefi avi. Macho o me fai ngaluenga le au ngā le tua. Fa manui e le tua i lau au nanga lau whana. Fa fetai e te whao raina me fatau waa le tua. Favetai te whāraina me whatauwa. Me vale ale tua lo matutama. Favetai. E te amana i nei mātou. Favetai e te amana i nei mātou le tua. Favetai o le wanoa. Whāraina i lau whanau le tua masovi inga. Ia via o e le tua o ani tāleni. This is how we love you. This is how we honor you. This is how we serve you. This is how we say I love you. This is how we say we love you. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In your name, in your precious name, and every saint say, amen. God bless you, team. Mafetai la utata, mafetai la upepese, mafetai tiakono, mafetai la utatalo, mafetai la vengaluenga leleyo failo na suafa. Amen. Our team, our media team, makele o kako team, se au na lasa. Olo sila le atua. Amen. Lo sila le atua, ele se me lilo lan sila fanga. Ele se me lilo lan sila fanga. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 God is good. Hallelujah. Hallelujah. God is good. Ele o nofo ne la amai ia ngalu amai le fangu vai at faila. Ke la amai le no fa pena umala wala sa ne fiafi. No so va tu se fangu vai. Le tuli mai ya le tu va tu sa vai. Ele o faila unga matau tia wa ole ave vai. To so va tu le vai ya so te vai le ola. Ina ia ola lo nganga. O una se asu vai. Tu sa mangal wenga ngalu lai vai fa fo. O so va tu le vai fa mol. Amen. Yeah. Praise God. Praise God. Amen. Hallelujah. God is good. Amen. Hey, God is in the house. Amen. There too. If I'm out there too. Hey, tell me if I'm understanding. Tell you too. My out too. Le too. Amen. O le too. Esele alofa le too. Amen. Hallelujah. Yeah, le amatai ni tato la ngone fiafi. Yeah, fatai le too alona. Ilana titi faitama teta ina male lo tato lo to soifua lo tato wola. Ne faitau sanga fo wa amataina. Amen. Luafe lo lima, praise God. Yeah, fatai foi matu al fale mole. Fa pesu te tai le senga to ina fa fe au. Mole avanoa e tau waswina ile ipu vai le ola. Amen. Hallelujah. O te fai foi itala fai lunga I. Langa fam sino ina ya. O sa uni le afine. E watule la unga, you know, malia yo la unga le uli malia fai miskopa last week. Man yo fai la unga o factory le tua. What do you want me to bring? O la le me te fina ngalo e ave la fana.
You know, sa le alo pele sia son mele mo I fu tanga tele. So le fing of fear Mary sa idi le tua, but you know what? May the Lord bless you. Ole malia wing ole tua e isa so te fiu sa idi le tua le vai so atuele o mai se upu. Fiu sa ili. Fiu te talo isi te ale no fo le ya le tua. Sometimes ale o lo ko ki alu lunga le fakwa amai le upu. I can't face so yo. Face so yo na le tua ke le ke yo lo mo. Ke vai lo ngo sa le lisi man, you know, I have to pray. I have for you you have to pray. You have to pray. You have to seek. Polal finangalo le tua polale upe ave. La ne famasino inai oi. Amen. Hallelujah. Amen. You know, they have to seek the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Yeah. Yeah, I told you, my nephew. It's all only far to fear to know I listen. Familia to that ecclesia, or best of us a pursuit may stay me any points is time. Yeah, I told you, I far. Is if I are already 50 later, may I say that they were basically points alone. Yes. Ole fa mo mo fa tu tu. Ole fa lo na du fa ma ngalo. Mal fa lo tolu. Ele fi fi istinga ta istem fa mo lalo. E uma lo fa na to fa so fu la ta to ol fa. Amen. Uma lo fa na ko lo fa le. Hallelujah. Yeah. Praise God. Thank you, Jesus. So le fa tu tu point mo point non lo fa mangalo man point non tolu o le fa ama wala lo o le tolu le tele no fa tasi le fa no fa tu le fa no fa mo lalo o yo fa mangalo mal fa o le fa ama wala lo e le la amata la tu al point mulmudi o point mulmudi e fa pe fa mo lalo no fa inga tupu e fitu fa pe sufa ma na pena mai ni tau tu spa ia sa mo lo ko ki lo pengo ku spa sa mo pe no mata tau telefoni o lo para ka lo mai ia fa mo mole okay lo no fa inga 2 Chronicles chapter 7 verse 14 ole mau masani ia itato e pa o esel final la nga ne fiafi o le tasi lua tolu ala la tolu lua tasi amaka la fa penga me a Holy Spirit ske mi le amaka ku dumba pe amaka me ku ske hallelujah afa pe o mawala tusi ia Tolu like chichi to sau tasia le lua no fa inga tupu e fitu fa pesu fa ia Amen. Fa mai mo na fa mau lalo lo nu. So e malesi me fa mai la tau te tatalo. Me alon toru fa mai la tau te sa ili ya te au. Mal me alon na fa mai di liu ese. Me mo fa mau lalo lo na lu tatalo sa ili ya te au lon tolu li liu ese yo la tau. Ala leanga umalava. Ona o fa longo mai le ile langi. Fa mangalo la tau ang sala. Fa laina lo la tau nu. Amen. Praise God. Ona ele video le ngalu lungo le kako group chat ta. Ona praise God. Ole fine no ya Cindy Jacobs. Ole fine le she is a well-known prophetess. Etelina mai fe au fa perfetanga. Te ia wa lule pe mo se sa mo na tatalo and through the Holy Spirit. Pe umo Victor. Kind of like Victor, and her ministry has been around for years. O e tu si fale ale prophetess le ole tangata fo e sa will officer
Wai me fai ang prophesy mai se si pe mai le simple word of prophecy. But e ia tangata whapitoa wa la awele tua il officer, il perfecta. Cindy Jacobs o le wala awinga le atua e te ia. E ia le anointing po le whaunga le atua. E operate I lalo o le whaunga o le perfecta. So when she says those words, I tell her e walevan tatu tatalo mo le mamalu o le atua. E ala le apostolo o whailangi langa nana fōlang. Ai o mea na sila le apostolo. Whamai e le aso, ngā luafi o le saui Samoa, o le mamalu o le atua. Amen. E taimi e tawala le revival, wha Samoa le whaola o la ina. O le taimi e tupo e le revival na tupo I Samoa e le iwa fitu. O le taimi na availa kaimi ngā lenga sau e lenga ui me le wai FC. E tātou le nei Samoa sole. E mai pasi mai kua. Kele o kakai whaola inga. E kanga spy mai sia kale sia mai whaola inga I. Le mai o sau wha malolonga. Sau o ki liva. Pese mea wa e vanga le se style makua ya e a. Amen. Oi ka pe me ka ke fongi. Praise God. Amen. Ya lo ro foi silent up for amen. Hallelujah. Ole revival. E le taimi ha e me ale sau ole afangi. Ole fa malolonga fa mala tala le apostolo failang. Langilan nan folanga fa mai. Fa kamanga ke la kwa singa kama ila unga le sau ole solo kanga ka fa lainga. Okay mingi le kau kasi mai skai mia. Ba le taimi when the glory of God hits ke fa longa kunga so le ba umanga ngai fa lainga ko fi alu ke fa lainga e ya le me stir mai le tu le le sau le revival e ke va ki ngal wafi fa lenga fa kingo pa ke le sau le move le tu ko ki le sau fa malolonga sau ki diva amen. E pe yo mai kanga ke kala ngoma ya e pola fa ingol fa tanga. Amen. Ia. Ole tala na le no no fo inga tupe fitu su fa mai. A fa mo lalo kuso o pe your criteria le. Me le vai le melonga lu fa mai tsalo fa me fa mo lalo lo nu. Ke ngo tsa nu ole fa tsau I tangata Gary Siano. Fa mai ya o ka ko ka u le no le tua e fa ma wa lalo. Langa o le kion me o kanga ka whaola inga. E lo kanga ka lai kua le tua langi. O ka kou le ki. O lan mea le ngu le tuewhai wha mau lalo. Lai me longa lua, te talo, mea linga whele prayer for the glory. Mea whele prayer for the glory. Mea sa ili ia te ia. O le kako o langa sa ili, kau ngai lunga ako. Il kau sanga ngai lo kau sanga lea. Amen. Lesi mea, ele mwhainga saule, ele mwhainga nga asha men le mamalo le tu, pe aola lava ili o langa tuai. Wale mea lona whaale whamea, li liu ese I o lato ola leanga uma lava. Tātou e liu ese, o te leo whamasino atu, o ai mai, leo tātou uma, o leo langa leanga, sa tātou iai, li liu ese. Amen. Amen. Ya na upo le tu moene. Praise God. Amen. Hallelujah. Ona. Me I mai lola I le sifa o le whamaulalo na. Ai o le mānai o tangata ai whamaulalo lo na loto. Amen. Whamea o tangata loto maulalo ea. Feo a ima. Le atua. Ke ngā atamu. Feo a atamu ma le atua ai le I anga sala o ia. O fia le atua pa e luke. Ke e whapea avelo tavale. Tala noa I le atua. Langa le plan a le atua mo tangata. Ia la feo I whatasi. E te ele atua le tangata ai wha maulunga. A whamea he fōa ai atu lona alofa tu noa. Ie loto maua lalo. E te sila fia ina le tangata loto maua lalo. A watu le upo le atua. Whai ngofie na ngoto I lona loto. Amen. So me whaila e wefa nei a fiafi. O te wha maua lalo atua I te oi. Amen. A whape le tua na iwa isi mea nei whei utia I ona a uma ua mi o mo le popeu le atau tia oe pau te le whata alofa tia te oe e whamangalo me lau au amen kai peo le asu vai peo saua ngalu sa me lau whangu vai sa ngi wea kunga le aka me lau so ele ma se me o ke ika ia ngat le ai ma se me a whape lau ke isi me ke ika I kakale sa me whangu vai
Ke ia waku o whang wai ki le fie ngua. Ia. Lo sa watu le i puwai o le ola. Ai se me ke le fifia we whamangalo mai. Amen. Whamaulalo aku. Whako ese aku fo. Ai vai se si o tato ngā duenga. E leo fifia i tia. E o whailunga lo vanga le online. Ai ni si o te le fifia i lau ona le. Ia whamangalo mai lau ona. Amen. Mea, poto tau tai ia. E se la tu yama. Amen. E au fo titi lo mai whapena pe u ahangelu te leo. Tato uma e le se si ato atoa. Amen. Amen. Ai mau mia le loto mo lalo. Au feutia le siuso. Sorry brother. Mea fifia le au parent. No, you lau parent. Singa mai me. Sorry. An mga ia. Ai aga ko samo. Family. Pe wo pan mga ia fa mo lalo. Mga ia ke mo me o. Ke ma fa style ma toma ftanga tama. Finga ke da long. Wa matana na masani lista mai wingo lista ma. Wa matana ma wala unity ma ftanga tama. Yo fela ngalwe ngan fa na fi. Ko e melam kangai. Ko ola fia ka fa la ko e ya. Uma wa ko uru ka kasia ule le vale a fale le. So le alai na la poisa le na la uso so le. Pardon ma il fel fangi fel fangi. Ola ua le tala mulmula Yesu. Fa mai on mele ilo lo langi so moni o tu. Pe a tu fel fani. Ele ilo to ono telo va venga tu ti faia. Ele ilo lo langi o to ono telo to super to we ka le sia. On mele ilo lo langi o so moni o to pe. Pe a tu fel fani. You got to look after your brother. Amen. E foi isi au brother ngau ke rola ko vai ngau ke de pisa. Ke de pisa uia. Because I know it you le tu mala tu ele wa se la tu fabsino. Ele o se la tu loia. Jere sa su e po ani la tu mena fai ke e tio la le tu mala tu. Fa le tonu la tu e foi o ia vai ngau. A o lo fa mo la lo hat. Amen. Na wa ia fa sa lo se fa mo la lo mo le tu. Atono ya tatu ata e longa wasi ale se me ke lafi ai me ko kuri ta ma fa mangalo mai lo watali fa mangalo mai lo fine. I'm not perfect, please forgive me fa mangalo mai ya ya na tu le lunga e tu alu tu fight fin ngalo fa tu le tu e fai. Amen. Awole fa le tonu le no fu se le tu luna. Amen. Tu luna. Stand up. Tu luna means stand up. Amen. Stand up means tulunga. Hallelujah. Au tuilalo, tulunga. Stand up, arise. Hallelujah. Ulangonga le finger kale sina. God bless you, Sinat. Hallelujah. Famolalo. E fie o ai le atua mal tangata lo tomo lalo. Asia langa whaingo fie nga just le atua o wala. O tangata whamaulunga e whaapea i o ia e sao. Whaapea ia na wa wan malosi le ianga le au le umi le isu malosi le au. E whainkaha i o le tu whaanga se tangata very selfish. O tangata e whaapea la tau e sao la tau e le fi whaalongo. Maina na maua ia yasola mo me le ulu malo. Whapetania le ulu malo ole stubborn. Ele especial senga inisi. Ole fa Britania, ole ulu malo, ole stubborn. Everybody say stubborn. Don't be stubborn, okay? I would say fa ulu malo, ole ulu malo le ulu. Fiu le tu tala no tu lo lotu, lem fa le malo lo ulu. Fa pea e la la sa on na alu le melo ulu, etelo alu melo lo lotu. Na la o lo tino man malo le ngapa, le va tu le ngapa yen me fai. I complicate lo mafu faul mea. See, le make sense. For my tala fata to trust in the Lord with all of your heart. Ya e fatu tua ile tua malo loto ato. Amen. Langa la sa ile tua ya lofa ya te ya malo loto ato malo manatu ato. Amen. Fa nga include them in mafu faul. Amen. Telo ta so etala ai mai. Le so etala to spy. Amen. Atelo ele na tina. O tamafo. Mo ia story. Tala me fa me fai tala le tele o taso umo tanga taula.
Amen. O tātou umatanga ta e whaitala wita mai isi teimi. Ale o teimi umai tele lai titi atina. Pare. Hape na wita mai. E rangara tama tātou uma koi seki a tama tātou mele. Amen. Amen. Ale ole mea, what is so beautiful, ya o e lau titi loa tō whare whani. O whare whani, you know, it's beautiful. Pēwa pē ko whiku lau whanga uwe kunga whare whangi uma. Mere masa ngā whasi so e mako e reulia sola. Mwe meo le whare whangi. Pā mawhtau iga ma. Ake, a makaranga matua whaleanganga. A makanga ia lofa. A makaranga makua whaleanganga. Wawe kunga wele whaleanga. Wele against. Wai for. Wa makanga eva ipoa me mangu e loso. Kere eva ipoa vai vaingo loso. Le whasa loud Facebook. Kere vai. E le ki ngā loro hati meang whai loso. E aruka o le se uso le. E kua raka i lumo le atua. Amen. E le mse si ato ato. Venga la koi le koi senga ngei ke loe e le mse si a koko. Amen. You have your own journey. I have my own journey. God, you will stand before the Lord and give an account of what you did. Amen. Ole o yasola. Ole malo yo lo mafau. E Jamie ki ngole le angol me anda o tele ilole direction ale atua. E le mena tupu. Na ilole le se tina le direction ale atua. O tele ilo ina. Ma fi nau ma elo ile se fatu. Le fa mai le ma elo alu like a kalo. O ke ko okuli aku e fa mai le atua. Ko fo isa moa. O ke le ko fie fo isa moa li ke minga ngo sa wai. O ke o faku le atua. Le fa mai le atua. What are you doing here? Go back. Oh, Fapea. Lord, why didn't you talk to me? How come me ke sa e kalango ya elo ye ke le kalango mai kia? E ke mea lengi whapenga, langa le mau lalo loko o e mau lunga loko i. I was very stubborn in my head. Amen. See, o te tō e. That's not nice. If I pretend that's not nice, you know. You don't, see, you laugh with people, okay? If I pretend you laugh with people. You don't laugh at people, okay? So don't laugh at me, okay? Wa mata fa pretend you lo mafufa. That's not my fault. Oh, no more, you know, if I pretend you, it's the context. If I pretend you, it's the context for Samoa. Or the context for Samoa, where ya pete ruma sumio. Where kunga fai kale ateka ile sinko wele kangaka. Or if I pretend you, it's a vola ko yeske. I have a little fanga, it's a meko way. It's a meti atai. Amen. So we can say if we lo fa now. Wa makanga if I pretend you, the culturalization. Give people, yeah. O le culturalization, wa makang sui le culture. O le culture le nga o le tatu samo, e se ma le culture le o le tatu fa na wini. So ye e matala. Amen. O le mana ye fole mea. O te ngata le tuma o lalo. A e o manu apa ni whanere. A o le taimita tau, it's good to talk to your children. Pea wha pea wa ready lau whanau. I le taimisao. E isi au mistakes o te tau ila watali. E o mistakes ngo whako ese lo watali. Kia kaka loko maulalo. E lo whako ese. E lo alu lalo. E le alu lunga. E le asa ngo whako ese lo wakari. I'm very sorry I said a bad example. Please forgive me. Wha maulalo. And he took it well. Kia lai. A vera mi ola komaru. Whapea ngafo. Ke also, oh, I'm sorry. Blah, blah, blah. Okay, you showing you being real. Amen. It's good to be real. Ile taimi sao e te tala noa e lau whana. Amen. Ba isi keimi ile kala whangale so mo sope. You can break that. You can break that. Wa e o vai vainga. Le ka o isi whaila unga daddy's demons. E o vai vainga kewa kunga ke whape le sa wila whaga unga. Le sung ka whai ka meki. Alo whako senga nga e whamolalo. You declare nga e wheo lai and you ask God for help. And if I beg a struggle, it's good to see them like a struggle at Kaukarsao. I work in a vacuole le pozzo. E vatuia le tue le faalinga. E vatuia le tue miti. Fango fienga etala noa lo fanau. I would if I may finger ta. No, le oti male olo le pula lo faiva.
e te tango o toi whaaleanga lo whatua tua i le upolo ngutu. Hallelujah. Aua te whaaleanga ni mea na whaia le atua e ala le upolo ngutu. E te longa le creating o la langi nei vai aso e tasi na creating le upo le atua. O le taimi fo i lai declare le upo le atua. E whaalono atu loa nganga na maanava i le maanava ola le atua ia atamu. There's something different about the word of God. Something different about the word of God. Te me la unga te whaalongo e paelo spirit. For my little spirit, feels nice. Mawal malosi. Mawal malosi whaleanganga. I feel like upo le atua power. Creative power. Death and life is in the power of the tongue. Amen. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. O le whatua tua sau tau longo, le tau longo ile upo le atua. So a whapeo a matalo na matutua whaleanganga tato, we need to value the word. Amen. I want to tell you time in Facebook. I want to tell you time. I want to mamao ese maltusi lea. Lana tusi lea te malosi ai. Alu foi le tavale, tile YouTube. Ale ki eng pese fala inga tini la hunga, la mele ki eng la hunga I kongo ka ko ka vale. Amen. O me le fa longo lo fa na fa fanga lo fa na. One of the best gifts you can give to your children is your faith. If I may lo fa na a makanga shoko ke kangi ke ko kuli le tua, ale what's beautiful about it, ki kilo mai lo fa ngau, ai kali le tua so mana onga. A kali le tua lo manga onga me hey. Wai mele lenga kalo e tadi do fa manu ia le tua. Wai va ai ku le limo le tua le lungo tadi. Wai va ai ku le limo le tua le lungo mami. Train them that way. Be honest with your children. Alu waso sa waso ula I mai kor kala le. E lo la ko ka kalo. Kali le tua la ko ka kalo. Ai sia va va ai a mami. Va va ai a tadi. E ola fa pa e inga tadi lu mo le tua. E ola fa pa inga mami lu mo le tua. Akau kala mami e saul power. Akau kala teri saul power. E sea, ola whapaya ina. Amen. I riu ese mai ala leanga. Amen. Ola power ia me lole ola whapaya ina. Like I said, no one's perfect. You have your own journey. I have my own journey. Sila le tua e whaamaoni o lo loto. E whaamanuia le tua e tangata e whaalongo mawhai lana upu. Ele nga tangata e sau e wha fa na whana le no fo. E wha manuia le atua le tangata e wha longo mawhai. Amen. Amen. Ro fa mai le vana o Yesu o afane o lo tina le o mai. Fa mai o sole amu ia le manava na whana wai Yesu. Ke lo ngai va venga. Ke miracles, signs and wonders. O ka mo e pipili. O ka waso amu ia se manava na e. Whanau I masusu na esusu amakale suna. E si lea kumangu ia kakai whaalongo ma whai. Me lau whakwe whai. Amen. Kakai whaalongo ma whai. Me whakwe whai. O tangata loto mau lalo. E whaalongo ma whai le upo le atua. Amen. Kusape ele complication. Faith will stand up and do the word of God in the midst of complications. Amen. In the midst of contradiction. Sorry, kau ngangu fika mangangu. Pamangalo mai kai ka mole. I try my best. My rock, we are try very hard. Hallelujah. Ya vai, o vela foi ta solo tu fa pertani nga laku ala ngangu mele ya. Ya ke vi ale tu. Ele, you know, fa kai ke mali o le generation o sa amata le mala mai fa samo. E mo ia tatu fosia la tu fa samo le fale. But it take ala tu fa pertani. Amen. Ele ofia parents to fa na pa o la tu. You sai to fa na. Amen. Amen. Fale amen. Amen. Sale say amen. Mai so wangi mai le fa la unga sale. Ako fa penga. Ako me amen and if you amen mai sale. Yo esa miskopa mo ka ko amen. Se ko fa penga ka amen. Ele fio vai ole ave vai le ka kan ngoi ge fiafi. O so va kul fang vai. Amen. O na se va tu fang vai. Amen. Ava pela tele fie le tangata le va tu le vai che se fa mamole o fa penga.
Famolalo lo hearts. Amen. Famolalo lo hearts. Eu va pesele ila ya ma. Vai, fa mangalo le tu amen. Pe nga foi oi. Fa me. Oh, ti fa masino whatsu. You know? No, don't see fear. Almali, from the same measure you judge, it will be measured back to you. Me fa o ke musu ke le fankala le anga gaka. Ko musu ya isi ke me ko faso so inga lo tine fankala le anga gaka. E ko ero ni. Au va kulo ngutu le awa. Ngala mek lulu ko se sele. So yeah, ko ela wari amakanga ngamasangi le si kangwa le si. Amen. Almanga ye la uso ya fe alfani. E mga ole tu e tatu fe alfani. Fa fen ma fe alfani fa mo lalo. Ele ma fa mo le fe alfani pe ale fa mo lalo I tatu. Me alo na lua ole fa mangalo. Amen. Ai Jesus. Wele la umala ngole wo me lua. Vai, o kere Maria, faksa o kere Maria, le uli Maria, we de Maria, ako koe, lo Holy Spirit. Elo umal mira ti mal pa ti mo o kere Maria. Elo o Holy Spirit ko koe. Melo na lua o le fa mangalo. Mangaye melo fa mangalo. La nga ele fa mangalo ina le tangata. O ke ma e pa ilo limba. E ke ma ele vera kanga. Ma tala Yesu. Fa mai fa mangalo le mele na o I tatu Yesu. E mo ia tatu le ia pa o le upule Yesu mo tatu le tatalo ele onos fululu o mata yo Matthew 6:12 fa mai ye fa mangalo mai ata I mato ya mato wan sala. E pei fo yo no mato. For my fole yone afa petele fa mangalo my he who does not forgive my he who hates his brother is in darkness. Ole e ita lo nauso o lo yai o ia ile pongisa sa wina le tong felo mo fo fa sa mo ven va petania. My he who hates his brother is in darkness. O tanga te ita lo nauso o lo yai o ia pongisa. Awala te ita lo uso po lo neighbor po lo fa now. For my le time span le nai le il thinking of for me o ne ngoto le la o e chape lo ngale fa kanga le ka pula ila wika ke vai lo la oh yeah I forgive you brother ya lo la o me o ngi ngoko la i ka pe amen I say you ka ke mingi it's time for you to forgive amen la ngalo me ke lu ko se sele ole mea piko siringa le anga fa mai ele fa mangalo inga ele tua. God will hold you accountable. Kusapo le ale le anga. Kusapo le ale le anga. Amen. Never meant to pull out my yolanga. Fa ya lo fifilinga I'm going to love my neighbor as I love myself. Even meant to pull fa tanga tale anga eta una lu ta vale. Ke yo malingi mai o loi maka. Lo wika lo kamare. Ke ya lu sa lo ka vale. Ke ia ko fa maku me le Holy Spirit o lo kam fa ti apolo e fa le anga lo loko fa tama wo fa mangalo le uso wo fa mangalo le uso ia manuia o ia lo to lu manan fa na wo fa manuia ia te ia ke wa ki le malingi mai lo maka wo fa lo inga le lofa ko sa mai si upu fa lo o fa ku ti apolo e ki lia lo le pomu le pa fa ko o ke le mu le la le afi mal te yo e fa va o ke sa le lang yo e ki sa se yo I'm going to end up in heaven and you're going to end up in the lake of fire. I'm going to remind you of your future. I'm not going to burn in hell. You are. And I choose to forgive that brother. I choose to forgive that brother right now in Jesus' name. I speak blessing over him and his family. Amen. Yeah, for this you so no le fifia. Ke wa miki po va ku ngala ko me foringa do susitu lo le fifia. Se vai me wo o miki ai ala wa o nga le anga le fa mga ku mai me le anga le uso la o le ngoko la amen o la songa so fa tama fa manga le uso akiola o le manga i o le raka ke ikai lo wa lu fa isimbele wa lu fa imbele le uso le ma ko ke ia lo som ki kilo maya mo bongo ke kusi ko ya akangi wa ku ngo ka u liu vai mai maka ele kangi
Ama ko yo ole hata raka. Wa ke kusiria. Cheki usu. Cheki. Pesole. Ku al kamalo. Ke kilo me fakia. Kau ise me akameki. Ake ngo sa ko ka vale. Take that devil. Take that. Amen. Ai você se singa va ku ele tu fa le anga ku e. Ale fa me le ai ka kanga. O ki Apollo sa talepe fa le anga fa umatia. Le lua vama le tua e mafai ona malepe la fa le fa samo. Talepe fa le anga. Se so so mai. Oi. Fa pretania steal, kill and destroy. Amen. The devil came to steal, kill, and destroy. I say me luma fanga male tua was steal le ti Apollo. I say me wo fale usa le ti Apollo e destroy pe kill. E lo le ale mission nga ti Apollo for my Yesu no sa yo to mau le ola. Ma yo to mau atili ai lava. Amen. Ai lo la va ku luma fanga male tua wo le se ola. Ava peolo oli fa tanga wa amakanga le se ola. Do something. Amen. Fa molalo le alfa lo na lua fa mangalo. Amen. Ai foi si o to le no fa mai fa mangalo tu yo to. Amen. Fa mangalo umba to. Le sekia ko. Amen. Ole afande. Mareko lua tasi lima fa ipo lima fa me o sila fia Yesu lo la to ole afande ole fa mangalo. E ai il taimina fa malolo Yesu le supa fa mele to fa ya wola ala kama supa le nga wa ku ko tu mo le crusade Yesu na fai wa ile mafai anga o ngisi ton wal fale wa ko la wa nga le mafai le mafai le back door le mafai le window le mafai le entrance o me kama sole ai ala pa ko ka kala lungol fale le makala apa ka ko ka kala apa ko ulalo ya ka ko kama le mai supa alam ka ko fa long se vela wa ya Johnny lo fa malolo Yesu Johnny lo como ele ako wa vai ka ka nga fa malolo on the blind people wa ka malolo nga o ki la fino ya hero ka ko ke ngol ke me ke mai fa le nga ngai ma mi your friends. Amen. Ma mi your friends e ma ko crazy ala ko faith o ka malanga ko so oe a ko fa pesca ma supasile ai fucking ai nga fu o ko. Mai sale, let's go. Kakala le apa mai. Se ki le ma fau ke le la fa mai. Ale ma na ya le ma recona lua tasi le lima. Ale ma le fa pretani fa mai temina na tasale la to ya le top o le roof o le fale. Fa mai nga makala le roof. Fa ai mai Yesu. Ma tanga tale tono le fale. Fa ama o tu mai la lo le la ko uso le mai. Ai fa mai la ke ngolan me mana ka ngi x-ray le fai upu na fai upu e lima ma reko e lua tasi le lima fa mai fai po lima fa mai wasila fia e Yesu le fai po lima fa mai wasila fia Yesu lo la to fa petania fa mai ke min ku aku lalo and Jesus saw their faith e me ke fai eva ayakule tu oh that's faith. Amen. For my Jesus saw their faith. Amen. For my he saw their faith. Ke minga ko mai lalo for my he saw their faith. Ke ngolan me so for my tala Yesu. For my Yesu. For my ua mangalo, for my lo watali. Ua fa mangalo ina ua sala. Ai ke ngolan the same verse for my for my ua he saw their faith. Nga sila ko ile tu le faith. For my lo tala Yesu. San tiri ua fa mangalo ina ua sala. Amen. Faith pleases God. Without faith, you cannot please God. Ale se fatu tu, ele mafai ona fia mai le tu. Ke nga fia le tu fatu tu. Amen. O angel me fai si le fia me le tu, ele faith ila me ne fai. Amen. Eu fala fingelinga sua. Fingelinga fululua. Tausanga olo yailo na maipuna toto. Nga sua e fa me langa me lang kalang felo loko fa mai singo pa ilava ile pito ofu le matai o fia pa ilava that's faith o fia pa au fa mai nga fa yaku ia ke ia
For my ole kaimi lava ke pai o ke malolo. Ole kaimi lava ke pai o ke malolo. O angi o mea lai fai si la fia le tuanga yellow faith. O ngole o marako lua tasi lima for my when Jesus saw their faith. He said, "My son, you are forgiven." Jesus had the power to forgive sin. E ianga sala onga le curse e le fa manga loa o le tua. I le curse I lungo tangata. Amen. E ia me fai e tangata. E to ai le curse I luna ro a inga. O le taimina ti sila tua ia Yesu il fatu tua a tama ia to afa. Ke ronga I fatu tua le ina na mai. For my son, you forgiven. Nga fa mangalo e Yesu e le tua la ka ma le kulu. E le fai se kakalo. He saw their faith. Sometimes it's your faith. And God loves faith. For those who seek Him, He is a rewarder. Ole na te tau I atu le sa ili atu ia te ia. E mga ole atu ka sa ili atu ia te ia. Amen. O tangata le sa ili le tu ka me ngaua lose lo hanga mo le tua. Alanga sa lo tu langa I lo hanga mo le tua. That hunger is important. It's a wall of your eye for Langanga. It's a what's in it. What's a your friend? My I told if I is a Lemonongi, I say, well, I might for Langanga, well, no, the upu le tour. I might for Langanga, you're not hungry. We need to be hungry. Amen. Like I hungry, they seek. Alemanaya tala fine for me. E mo ia se ola sko kelo kanga kanga ai. Amen. Ka inga ka ko nga pa se mu ka ko fa fu ko le. Ala Yesu afa minga sua ko ala wala si fine. Fa mai ngalo fia pa ila valong piko I. O fia sua e ke ola e lesi mele tau le mam lama ta tau mallo. O mi si wa fiu finge le fai kanga mea. Wa fiu fai kanga mea mo fulu ka usanga. Fa mai wa umanga kupe wa kilinga mai fo mai. Wa umang kupe, that means ele makiwat finge lea. Ai mai langa mai. E ka lo fo mai vai ke mila pe o luka. O ka malau fai PhD. Ke nga sometimes ia fa fika o de few. La pa pe o ka ya sound for mai fa ya. For Malia to there's nothing we can do. You have 2 more weeks before you die. Amen. Pe kili o kilangi fa mai fo ika yo kilangi. I'm so sorry. You have 1 more week before you die. Amen. I found long low so left malulu. Susu hands, susu feet. I'm making a keke. But hey, there's power. I'll tell her fine and so to alona wala for me. No, fear pa for my she said to herself, and God loves faith. He loves faith. Amen. Efesilia o pola le level lo fatu tuana ye. Amen. Sometimes ke vai ku ngama ko yo ki al me ko le ya maskupe. Amen. Me mo mola e ka ngola siaki o po alu va ma le tua. Amen. La ngola tua e always have maungi le tua no. Ai anga ngau e ma le tua for you to step out by faith. Amen. God is good. Luke ai fitu, foi po fa fitu. Luke 7:47, 48, 49, and 50. Her many sins, therefore I say to you, her sins which are many, tu so le tala le, o fa fine le na ya Yesu, so lo tu si fa fine. Te le ona fa fita uri sa yai. Amen. Ava pe foi te fa fonga mai te le nyau fa fita uri nei. Ape umal fine le fa mea. Therefore, I te mina sulo toile le fine tangi I vai Yesu ono lo I mata na o le no fa I vai Yesu lo na la u fa mai lo tala Yesu. Therefore I say to you, la fellow fa say over me, her sins onanga sala which are many. E tele sala le fine le tala Yesu are forgiven, for she loved much, but to whom little is forgiven, the same loves little. For my therefore I say to you, her sins which are many are forgiven, for she loved much. To whom little is forgiven, the same loves little. Le mesha lo lofa.
Ngai kango mafau ia nga sala ke leleng fa mangalo yo le tua. E koi malo si lo fai le tua. E le si kanga. I o i Samoa, ke mi fai le worship ke wa ka lea. Ma ke mi fai le worship kangi. Ke mi maku ka fa ka kangi. O fa pea. Ke le lopo a me ko fru ai, but ai o fa lo inga ka le fa mangalo ina le tua. Amen. Po awa nga sala. Ke e le sia nga sala ele mafai le toto Yesu ona fufulu ina. E ola au van watu le fasi yokinga la Samoa le au mission ale Samoa. Fasi yoki la Samoa ai kanga ka le ngai Samoa le ia kanga ngo ka Samoa o fa mangalo le toto Yesu. Pea ve pangoka pea po le anga ke o nga le mama lama kanga ka ile power o le toto Yesu. Amen. Mana tuala e mai tala medical o le toto le tamai toto nu o lana fanau le su el DNA le toto le tua o le tonu ya ke riso Yesu ave ke riso Yesu elo Josefa lon tama na fanau mai o ia ala taupo. You see how precious le toto Yesu pawa le tanga taulan fanau le so tama fatino. That's why we le fa mai tala Yesu remember, do this in remembrance of me. Amen. Anango le toto lea. Ele o tausanga umata te ole ile tue fa mangalo ina tato pe o toto manu. O le toto lea past, present and future anga sala o fa mangalo ina umalava. Every time if I'm lalo tato loto, if I'm only 1 John 1:9, if I'm only oia male a mio tonu, if I'm ngalo tato, I tato a mio tonu, tato a mio le tonu umalava. Umalava. Amen. If I'm only oia, can I have 1 John 1:9? If I'm only oia, male a mio tonu, if I'm ngalo tato, anga sala umalava. 1 John 1:9. And sometimes you need to see it. After you let more technology. You see, so let me let us pay a lot to me. Mata and better. So let me go to pay a look. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful. God is faithful and just. Faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. I am your tonu. If I'm ngalo oe mau. Mafama ma ia tato wa mio le tonu malava. Amen. Eleisi anga sala ele mafai le toto Yesu ona ave eseina. Amen. Pe on tato sila fia ole fege ngatuai. Na le ufi lava. Amen. Hallelujah. Ya, male mea muli. Ole fa tua. Ole mareko. Oi no le. So le vai lo mana la tu fatu tua ia le fa mangalo o langai. Or like I said, it's a mina uia fa ye tama iskaki o te vai tu no mele kind of similar. It's like a pattern. E o fa tasi la val fatu tua. Le fa mangalo ina wang sala mal fa maulalo. Fa mangalo o yo fa maulalo. Fa mangalo mal fatu tua. E tele na o fa tasi. E le so ina nai fa lana tuta. E alu to tonu le so sisi o le steak. Ole ele kuele o so sisi o le steak o le pisupo pe fa e miti kongo ku kanga vela fa lo fa o mai ai pikian me fi ai ga kaia. Amen. Nge fi afi fa maulalo fa mangalo fa totua pikian me fi ai ga kaia. Amen. Pikian me fi ai ga kaia. Amen. Ele lo ya lo heart. C'est le fier le tu la hat. Ne ya fiafi o la se o somo e piki al me fia ir ka ya. Amen. Amen. Piki me fia ai. Oh yeah, se asuvai man. I'm just a water boy. For my le tu que sa we va kule vai.
Ia leo vakul vai piki le vai fing warga kaya. Amen. Ya. Faksa au kire Maria. Leuli miskopa Maria la vanga le Maria. Ako koe fa penga is the Holy Spirit. Masangi la vanga le we ele mse afangi so joke. Le mse si akayo joke. Even my son would be like, "Oh, Dad, your jokes are dry, man." Oh, silly. Oh, I pay you kuala Maria, if I me Maria, if I fingalo le tua. Pe koe, I don't care, man. Yeah, if I've koe, then I know it's the Holy Spirit. Koe, the Holy Spirit. My dad knows, my mom knows, my brothers know. Wa ule Maria. But this is how God made me. And I'm honest, it's the Holy Spirit, not me. Yeah, praise God. Picking me I got ya all on fali. Oh, I'm going to cook over penga. Oh, yeah, no. Picking me I got ya. Wa I got vale malu fali. Amen. Ava pek fi I le fa mangalo. I fa mangalo. I be mangal fa maulalo, I fa maulalo. If you mangal fa chochua, I fa chochua. Amen. Ole upole ola. Ele se upupe, ole upole ola me. Amen. There's life in God. We enjoy life. As Christians, ele boring fa tanga. Amen. Ele boring. Menga lai fai ka ko outing. Yo ka ko ka fa fa le inga ma. Wo le beach ka ko fai ka ngaluenga, and we love God. Amen. Famangalo maya. Famangalo mela suwai nevia. Amen. Ang yu oleu famamole famangalo mela una. Amen. Ngamay o ka wa o Ingilisia lo ka wa o fasamo. Amen. Ya famangalo me faya. La se upu po se ngana o pa o papa. La foi ai no ule aina. Amen. Fa mangalo au umata tola unga. Amen. If I bless you, my pikin me fia tanga tse ya alu lo tsofale. Amen. God bless you. Over to Pastor Miskopa. God is good. Hallelujah. Jesus is good. Jesus is good. Jesus is good. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Meleto ya meshe patitele mole atu. Kalau kau mau pikir tentang maftanga. Sanyo na tangan waya petelo. Ele se pusia to al faspus. Ai leila na fa fa ai al faspus. Petelo ia. Vai fia de upoleto. Amen. Vai fia de upoleto aí na fia. We are so blessed. Sila fia ele atua. Tang maftanga mo tatou le ya fiafi. Tang maftanga le pe ona fola ela na uauno. O uma ona kuka e Yesu. O uma ona faia e Yesu mo tatou. Ale wa vatu le ava noa pete fia tau mafai pele ai. Awa uma na tapena Yesu le tang maftanga le. E tolu ia fa pe tolu matai tusi ana mala awat loi pen fai loel fai la unga ne ia o le fa mo le fa maulalo Yesu ilo na loto ina me ai o ia matua fio mai e pe ol polonga la ve ai oe la ve ai au la ve ai tatou sa no fo polonga i le sala
uma ona tapena Yesu e ala ni fa maua lalo te isi ona loto wa fio mai o ia le lalo langi so ifu e pe yo oe so ifu e pe yo so ifu e pe yo tatou ai se ia fa e oe mai le plonga se ia fa e tatou mai le sala sa tatou polonga le wa moli atu ia te oe le afiafi nei mai tatou uma o la tatou matafa yo ile fai le tua ele ai maseise atotoa e ai maseise tonu masao pea a fa maua lalo le loto le tangata i lumo le atu sila mai leo le atua mai le langi fa fofonga i lau vala au atu mai ona tali mai leo ia fa mangalo ma fa manuia i o lau fanua ma lau ele fa maua lalo lo nuku e wata ua i lo suafa sila mai leo le atua mai le langi pe ona fai atu tapena Yesu wa mai ona tapena tatou muli ona tulanga ao falo na lua le fatuatua i le atua i le atua ona tali mai le o ia yatu ale ai se fatuatua e le fia mai le atua ale ai se fatuatua e le fia mai le atua mai Paulo ia Efeso i nā suke ia o tau ke se ase me fia mai ai le atua suke ia o tau e ase me fia mai ai le atua i ai tatou vale wa mai le ia fia fatuatua i le atua na le mea na te mafatia ia se avenga o ia se mai o ia se ngase fatuatua i le atua le mea na tatou te mana o mia fatuatua i le atua e tali mai o ia e faafofonga mai o ia faamulimuli o le faamangalo ina i tatou e Yesu o le finagalo fo i lea o ia e tatou i lona faamangalo atu ma Yesu i lunga o le satauro ia lou tamai ia e faamangalo atu ia te i latou awa latou le iloa le mea wa latou fa e la ona fai atu o vaenga ia na talanoa i fai launga i le afiafi nei ua uma na tapena i le atua e ala ia Yesu Keriso i lunga o le satauro lau matawhai oi ma lau matawhai oi le afiafi nei walau atu ai ma le whaaloalo tātou tūlai nā sautari atu i le atua nā ua watu le upo le atua fili oe po feo mea na e te aluma oe le afiafi nei fili oe po feo mea i e tolu sa tala noa tuai le faila unga moli atu lo nanga paia po feo mea na ole e tausi o le atatu faia i le afiafi nei ai fa afitai pe afa pe te fa pe ifo i lo loto o te faia uma me e tolu pe na o mai le nei afiafi amen ia tatou i lona whaamaua lalo i lunga o le atu. Ia la wana whai atu o tatou ta whai oi, leo e soifua ma o tatou ola. Whaamaua lalo tatou loto i lunga o le atu, o le ali se seo le ase whale tonu. Tatou whaamaua lalo i lunga o le atu. Lua whaatua i le atu o lo manatu mai o ia ia te oi. Tolu, ia tatou whi whaamangaloa. Whaamangaloa. Whaamangalo lo uso. Whaamangalo lo tuafi. Whaamangalo lo tama. Whaamangalo lo tina. Whaamangalo lo tuangan. Tātou whi whaamangaloa i ole whina ngalo leo le atua mo i tātou o lana whana. A tātou whaia. E tusa male upure nei afiafi. E manuia oe. E manuia oe. E manuia oe. E manuia oi i mea uma. Haleluia au sus mai e pese. E au. Haleluia. Atu lo loto i le atua le nei afiafi.
atu ia te e tu samalona feta lai mai. Tala no atu lava o ia te. Lava no le ne e te tala no ia te. Le eise me lilo le sila whanga lo tama. Ai whaafafonga o ia i le loto e taputuino. Le loto e whapenona tala no atu ma whailoa ia te ia. E me ao na whaia e manuia ai i tātou. Tala no atu o i le atua le mea whiawhi. Tupu tele lo whatu atu. E tātou maua le loto whamawala. Tātou maua le loto whamangan. Tala no atu o i a te ia le mea whiawhi. Whatu ese fo i a te ia le eise mea. E tonu ai tātou I luma o ia. Whamawala lo tātou lotu. O lo manatu mai lo watua ia te o. Tari tonu ma whatu atu. O lau tau tinonga I le atu. Whafofonga lo tama. Ma whatau nuhu. Ma whai e tusa ma lo mana o. Hallelujah. Hallelujah. Talano atu o ia o te usue le au. Le ali iwa e sila fia. Te toe tu inatu, atono ne yola. Sila mai no moto ni sila fia o ia tali o ia whamanuia. Wai sila fia no langa manea uma. O te toe tu inatu, atono le yola. Tali e tu samalona feta lai mai le leipo. Tātou te talo lea, tātou te whai whatasi le neia whiawhi. Tātou te whatino e pia ma whataunu. I whina ngalo lea tua e pia o na awa uina I tātou le neia whiawhi. O lau ta talo lea. O le tātou ta talo whai whatasi le whatua tua. Ma lo tātou tari tonu I lea tua. O ia fo'i na te whamanuia le tātou. Le atua lau tama. O whalongo I lau. O loa. E te alofa I atea. O e whailoa lau finangalo. Me ao na o whaia. Na ia o manuia. O e whailoa I o whamawalalo lo loto. O e whailoa mai I o ola I se loto mawalalo. O e whetalai I o loa o na whamangalo. A mai se o lau finangalo I o whatua tua pēa I a te oe. Na ngona aile ne ia whiawhi. Na nganga whamawalalo I o luma. Whato ese I laua fio. Whamangalo a ule atu. I lo ule whamawalalo. I lo ule whamangalo.
Malo le whātua ia te oe. A le afiafri nei. O whalongo I lau upu. O le a o tau siepe ona e whetalai mai. O te wala au I a nganga pa ia. E whisoa soani mai ia te a. A wau te le mawhai e lo malos. O te le mawhai e lo uiloa. O te le mawhai e le poto ma le malamalama. O whalango lango I lo wanganga pai. O ia le au te mawhai ai mea uma. E pe ona e whai loa mai le nei pō. E ala I lona wha malosi mai atia. Whawhetai I lau upu. O talia ina ma le nganga whawhetai. Ma le loto fia fia. O e whai loa mai I atia. O me ao na aufai. Na ia o manu ia. Ia fo I le vi inga ia te oi. Pati lea wa ao whatele se taulanga pati moi. Whawhetai tamai la upu. Whawhetai lo whetalai mai. Whawhetai lo wao mai. Wa e whai loa lo filangalo ia I matou. O mea ia e ao na matou whaia. Yo matou saba vali ma le loto wha mawalalo. Yo matou loa na ola wha mangalo. Yo matou wha mangalo a I soi fuanga ma le olanga le nei. Yo matou ola wha tua ma wha lango ia te oi. O mea ia matou whaia. O na matou manui ai lei mea uma. Wa matou talitono lo soi fua. O e lo matou atua. O e o le atua le lei o le atua alofa. O le atua e wha maoni e pe o le manatu mai le fiafle nei. Tu whatasi o matou lima. Patala so mi inga le atua. Wa matou manu malo. Wa matou manu malo ai o no keriso. Wa matou pepese. Foi fa le mi inga ya te oi. Fa fetai keriso. Ile manu malo le na manu malo ai. Ile wa matou manu malo ai o te manu malo. Wa manu malo keriso. Sauniga le manu malo mo I tatou le nei afiafi. Foi ai le vinga I le tua. O te manu malo, o te manu malo, ona e Yesu. Alu fia le fiafi. Wa manu malo ai o no ke biso. Manu malo, o mo la tau e Yesu le tau mo tatou. Manu malo. Hallelujah.
bless your name. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. We are more than conquerors. We are more than conquerors. Wamacho manumalo ayayo na oe. Bibi yamacho wanganga mamacho fafta yoe. Mamacho watu walele. Mamacho watu alofa. Fafetai la wupule na yafia. Fafetai la ufeta la imai. Fafetai wa yao ya imacho. Fai lo fina galo. Lo fina galo pa iya wa fai lo. Wala macho fire. Wala macho fire pe yo le feta. Fafeta ilo walo fama. Wale ngatia sameo ilo fina galo. Wale fai lo mai le yafia. Wala macho chino. Wala macho fire tu samalagu. Fafetai tama. Famanuia ilo watali na wala maya ilo filanga. Utupupu ina pe tama wa inga fale nganga le manuia. Manuia tino le nganga male mafaufa. Famanuia ya pana pale. Anga le lei. Ya wunanga male bala wala ufia soifua male ola. Faya lo filanga lo. Ile soifua lo watali. Ya galilei siona atali fa manuia ya ate fa manuia ila wekalesi tapua inga mla ya unanga lele ya fiafia fa manuia ya unanga ngalulu lele ya fiafi sauninga mal tapua inga fa tele la fa unga ilunga ya ilato ya unanga mal bala wala wa fia soifua male tama fa tele mo tupupu ina pe Manuia ainga le tua famanuia ifana. Sidio na mawalunga sobi. Manuia ya au na faifea. Manuia ya au na toi na molato faletua molato ai. Manuia ti akono ngalu lue tali matmata yo faletua molato ali fa pe ai. Manuia tamam tina mat tua la we kalesia. O ainga taitasa la we kalesia. Yo la ba yalo bafana. Fa manuia oilo macho watu. Angalelei ya wauna wala we kalesia tamam tina matuo wauna faife awo mawe ngasa ngasorti la fa malolonga yo la toptino fa folo so fu mleola au na ya choy fa manuia ya tela to ya tap tap wai mai lungo penga ta failang ya o atu ya yo familianga malowanga lele fa manuia yo macho matua fale nganga sa so nai ba ya so to etali mai le fainga malang fa lao ela u fio lungo ea lungo le ala lungo sam ifa pena na tau no ile manuia fo ile bi inga ya te oilo macho watu lele fa manuia la foi pese le power team al technician team le au ngalu luele nei po ti akono ngalu lue fa manuia oile au tatalo le atua intercessor so mo pio warriors au unanga le foi ile nei po mawalunga sobi inga tama e tapua inga la wekalesia tapua mai le loto fa maone walo e sila mai ia vi ia lava oelo macho watua fa manuina lo suafa e fa babau macho tatalo fa manuia toyanga yatu fo yatu la wekalesia maota malawa malutia le soifua mleola yo ao sau ina le manolo toto kerisa macho taunu ile manuia fo ile biinga ya choe familia mai lau fio fo fuanga proclama le mai yasu awai fatasi pe lau fio malau e kalesia ia mawalunga so biinga manuia le lato le tangata e au na matapua ya choe tu fatasi ma choli atele so biinga le tua ia bio no lava suafa Yesu Kristo ala langa fatasi la ingo le tua amen. Mai lolo atam tau tasi dua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Sau tasi la. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Fama ngia tele le tua. Ilo
toyanga i atu le nei afiafi. Tato tangata man malo